Ñande resapéva yvága apýpe ko'ẽ morotĩ. Guyrami maymáva 5:55 de la mañana, 2 minutos, en vivo y en directo, roime Paraguaýgui, apépe jahechaukávo ñanemandu'ávo los 50 años del SNT, la alfombra roja. Mba'épa nde ere Fernando upévape? Ea, Fernando oiko ndaipóri. Moõiko oho ra'e? Ah, oikétama ohóvo. Péva ha'e cámara rehe ta'anga, bueno, ha rehe ha ha'e ja ohóma hugua gotyo ikatu hag̃uáicha upéi ohechauka ñande preparación memete hyepýpe. Ha ore kay'uhápe romoñepyrũ ko'a iñakãme ha upéi jaikéta jahávo amo gotyo. 5, 2 minutos ha Paraguaýgui orohechaukávo peẽme mba'éichapa oñondivepa ápe. Muchas felicidades vy'apavẽ ro'e a todos los compañeros oĩva hína ko'ápe upéicharamo avei. Napépe ohasa peteĩ oike máiko pe ohóva hína neve. Eh, eh. Diego, buen día chupe, Diego ejumína, moõmiko la eho. Ohasa che ykére oñepysanga che rehe, che opyvoi'imi che rehe. Bueno, ohótama maquillaje-pe ikatu hag̃uáicha upéi oguerúma avei peẽme okáguio umi mba'e umíva. Ha ange pyhare ha'e haguéicha Fernando-pe aje'i ha peẽme avei Estadio Defensores del Chaco-pe oikókuri peteĩ evento neporãva Cerro Porteño Capiatá ha ohasa hikuái ko'a SNT rovái Avenida Carlos Antonio López renondépe osapukaijoa ohóvo lo mitã oĩ ovy'áva osapukáiva opaichagua ha he'i oréve kay'uhápe SNT. Muchas gracias chupekuéra upéicharamo a los aficionados fuerza ro'e chupekuéra. Ha péina oĩva orendive are guivéma Guarani Popular-pe ha'e oikuaaháicha ojapóva pe información deportiva. Mil Aguilera, muy buenos días señor. Felicidades. Muy buenos días mbo'ehára, mba'éichapa? Akóinte ñame'ẽ aguyje Ñandejárape ha ome'ẽ haguére ñandéve tesãi mba'apo ha hi'upy. Ha heta vy'apavẽ muchas felicidades mante ñande canal guasu Ta'angambyry porundy Canal 9-pe omboty haguére ko popa ary, 50, 50 años. Edición remoñepyrũ rejapóvo kuri pe parte deportiva-pe, ajépa? Upeichaite, che jaikuaaháicha hína amba'apo cámara kupépe como editor ha añepyrũ akue nendive pe noticiero rejapóramo guare ñane ñe'ẽme. Sí, señor. 24 horas ñane ñe'ẽme. 24 horas ñane ñe'ẽme. Mokõipa irundy aravo en el año 1996. Upéramo Juan Mi Mongeló akue la presentador. Ajépa ha che ja amba'apo ñepyrũma akue penendive, nde remoakã akue mbo'ehára ko'ag̃aite peve. Ha upéi ou Salvador Ícar. Chalo, Chalo Pinti Ícar. Upeichaite avei 1998-pe. Ha roprepara peteĩ material por todos estos 50 años del canal, los eventos más importantes. Ha opyta nde kárgope upéicharamo ko 5 de la mañana 5 minutos jave 1050 años. Jaguereko ñanemandu'ávo upéicharamo 2015-pe. Bueno, clásico de la década del 60. Cerro Porteño, Olimpia, Olimpia Cerro Porteño, Estadio Defensores del Chaco-pe. Upéramo ñande canal otransmitíma, otransmitíma akue ko'ã clásico. Bueno, la inauguración del Mundial Italia 90. Og̃uahẽ va'ekue pene tapỹime Pendrogápe Ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá, Paraguay, campeón de América en el año 1979. Upéi Olimpia avei upévape áñope oñekonsagra campeón de América de la Libertadores. La Bombonera. Cerro Porteño osẽ campeón 10 años rire en el año 1987. Hápe jajapóramo guare mbo'ehára Juan Mongelós-ndi, upéramo ha'e la presentador ha che la ireportero. Pépe, Juanvi-pe g̃uarã peteĩ maitei upéicharamo avei águio. Pe nota orekóva hína Milciades Aguilera, buen día. Buen día Juanmi Mongelós, buen día maymáva orerecháva hína Ta'angambyry porundy Canal 9 guive. Aime hína ápe El Gato Mbarakaja Roberto Fernández-ndi. Mba'etekópa Roberto, mba'éicha ne ko'ẽ? Iporã, ha che ko'ẽ porãiterei ha ojalá que la gente iko'ẽ porãmba avei. Ko'ápe jahecha hína Trans Chaco Rally ary año 1977. Ko'ag̃aite ojejapóva hína umíva reheguáva. Ko'ág̃a oganákuri Ale Galanti, osẽ tricampeón. Pero en el año 77 oganákuri Héctor Omar Rizzo, el Negro Rizzo. Ápe jahecha hína Mundial de México 86. Omoingéramo Romerito iñakãme, Paraguay oempata México-ndi 1 a 1. Añemongeta el Team Romerito-ndi. Aikonte hína Mili, pe ijykére oĩ henondépe oĩ. Ha'etéva, hẽ. Ha pe jahecha hína un grupo de periodistas, Carlos Alberto Gómez, sí, oñormano. Carlos Alberto Gómez, un ícono del canal, un gran profesional. En las dos facetas, José Luis Chilaver, añemongetáramo guare hendive. Aime José Luis Chilaver ndi, mba'éiko José Luis, iporãmaite? Iporã hína roha'arõ ko'ápe la partido hína ñagana hag̃ua boliviano. Jahecháta ajokóta la kapipopo hína, pero ñañeha'ãmbaitéta. Nde la nde katupyryvéva ko yvy ape ári Chilaver, mba'éichapa? Ha iporã, avy'aiterei nendive ha la ñane hénte oĩ amoite pe campaña-pe ñande recha hína ko'ág̃a. Ore po'i asy en el año 97 ha upéi rojejuhu amete 20 años haguépe mba'éichapa ore kyra. Ha pe jahecha hína Víctor Pecci oha'aramo ore la final del Roland Garros. Roland Garros operde upéramo World contra-pe. Exactamente, upéi jahecha kuri el toro Juan Carlos Jiménez-pe ha Paraguay oganáramo la medalla de plata Atenas-pe. Ave Salvador Chaló Pinti Ícar. Buen día Chaló, buen día mbo'ehára Ramón Silva. Ha jareko avei kuri Syrykõi Kororõ ñani motocross. Heta cobertura rojapo va'ekue avei kuri osẽ campeón Osvaldito Caballero, campeón paraguayo, ápe Darío Indio de Oro Azuaga, mokẽte ha'ãhára. Osẽramo ore campeón campeón sudamericano. Aentrevistaramo guare avei doctor Nicolás Leos-pe, ha upéi oiko la Copa América ñane retã Paraguáipe. Akua peteĩ partido memorable mbo'ehára, eh. Por primera vez Paraguay ogana Argentina-pe en una eliminatorias, eh, ary año 2005-pe. Área ryepýpe omondyky Heinze oike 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 gol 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 oñoña ñoña ñoña gol paraguayo Roque Luis Santa Cruz Umi kurepi oprotesta orreclama mano, ndohói ningo Roque jyváre la vaca pipopo. Ko nota en exclusiva ojejapo haguére Roque ha heta vy'apave ha chaguyje ndéve. 24 horas mokõipa irundy aravo Deportes ñane ñe'ẽme. Roñepyrũramo ore mbo'ehára, eh. Diferente etapa, eh. Exactamente. Carreta ári, eh. Vaca, vacapi, popó. Excelente, muchas gracias, mucha suerte, ha felicidades Mila Aguilera, nerembiapóre guaraní, reipuruhaguére ko parte deportiva vecino. Deja la guaraní rapo pire mbo'ehára ha che ja ajakoplantema nendive. Muchas gracias. Aguyje ndéve vecino. Péicha Mila Aguilera, a las 5 de la mañana, 10 minutos, jaguerekóvo, po aravo, pa aravo'i. Artesanía, identidad paraguaya kuéra apytépe ae. Péicha ha'éina, ndoguerúva peẽme péicharamo. Mba'épa peje jahajeýramo música paraguaya-pe, purahéi umíva reheguáva ha justamente a che ykére, información deportiva térã presentación de los temas musicales, Mili nendive vecino. Aguyje mbo'ehára akóinte ñame'ẽ aguyje Ñandejárape ome'ẽ haguére ñandéve tesãi mba'apo ha hi'upy, salud, trabajo y el pan de cada día. Ocho de cada diez paraguayo oĩngo ohecha hína ka'ay'uhápe, umi mokõi ningo itéle oempeña rupínte la ndohechái. Péro che aikuaa porã hína umi hembýva ohoha ivecino rógape ohecha hag̃ua, ndaikatúi ni óga jára oñemokunu'ũve chuguikuéra. Jaguereko peteĩ material ombosako'i oprepara va'ekue ñande ñane angirũ Manuel Cuenca sobre la trayectoria del canal. Oĩ ñanendive upéicharamo ko mokõiha vorépe jaguerekóva Rincón Guaraníme. Omombe'úvo ñandéve. Este proyecto fue ideado por Ramón Silva, cultor del idioma guaraní y comunicador social, con más de 15 años de trayectoria en la radio y la televisión del Paraguay. Muchas gracias, muchas gracias, Cristian, Mila Aguilera, che sorprendete tesandýi he'i upévape. Ko ñambotývo 50 años ha kay'uhápe 22 años, mba'éichapa amoñepyrũ upéramo ko che ava hũ asy ha ko'ág̃a morotĩ asy. Ohasáma hi'ári, las huellas del tiempo oje'éva upéicharamo avei. Gracias Mili ko mba'e ko'ã tembiapo rehe ha Mani Cuenca-pe avei. Avei Mani Cuenca omboprepara va'ekue ñande ko material mbo'ehára. Ha epermitíramo che ikatúrõ peteĩ maitĩmi mbo'ehára. Adelante, mbykymi. Oime ñande recha hína Mónica Irrazábal, canal ypýpe. Eteja San Miguel ára ha heta vy'apavẽ muchas felicidades mante amoguahẽ hína Luis Miguel Sino-pe, ñande mbo'ehára profesor Miguel Sino ra'y. Ha heta vy'apavẽ, muchas felicidades ko ñande ta'angambyry porundy Canal 9-pe a todos los compañeros de trabajo mbo'ehára ha pene rembiapóre mbo'ehára, primer programa en guaraní en televisión. Ha che ajepytaso ndoikére ajakuplánteva nendive mbo'ehára ha upéva chemopy'arory. Ha el primer programa, primer bloque deportivo en televisión ha'ehína kai'uhápe mbo'ehára ha upéva chemopy'arory. Aguyje ndéve mbo'ehára. Mucha suerte po'ã ndéve. Enterovéva para todos los televidentes, muchas gracias. Heta vy'apavẽ. Muchas gracias. Festejo de los 50 años. Hechakánte, ápe preparación jaguerekóta ag̃aiténtema ñaína. Ko'ã karaikuéra omombáy hag̃uáicha lo mitãme. Qué lindo que está el día, buen día, buen día mba'éichapa, qué alegría mbo'ehára reencontrarnos en este día histórico, en este día tan especial y sobre todo el orgullo de ser parte de la historia en este momento mbo'ehára. Upeichaite iporã, kuarahy osẽ mbotaitéma hína ha ojajái omimbi nde raẽ resẽ chugui repukakuévo ha reñe'ẽnguévo. Rehypýi tesape ha porãme. Bueno, arrancando de esta manera esta jornada como hace 50 años, un día como hoy, pero hace medio siglo, se ponía en marcha esta gran ilusión que tiene que ver con la televisión paraguaya. Y precisamente en Mbo'ehára, queridos amigos, usted Moyano va a recordar como parte de esta historia aquel momento en el que por primera vez los contados televisores en el país aparecía una pequeña imagen en la que de esta manera, señor director, arrancaba la primera transmisión de la televisión paraguaya, Canal 9, Televisión Cerro Corá. Cerro Corá, atalaya del martirologio patrio, cumbre ideal que escogió el mariscal López para el holocausto de su vida, ha encontrado en TV Cerro Corá la voz sonora que lo enaltece y lo magnifica. TV Cerro Corá, haciendo honor a su broncíneo nombre, mantendrá siempre encendido el fuego de la veneración hacia los que rindieron sus últimos suspiros en las riberas de la Quidabán Nigüí. Se me corta.